shaba ka ntela e ka re sehlabi banana ba metsi se ke se bona nna ke segole banana ba mpona ba nhlabela mokgosi le bana ba mpona ba ngolela dipodi number 1 ya ka long ke nna kgosi ke theoha ka leleme la Sesotho ke tsanyakanyaka tripa ka disutu le vese tsa ka di fana ka mofuthu ke overheat nka tshisa mokhukhu ke bana ba ita ba competition nna ke shebile bikela television isipana ka thata mona ke mission ke bana ba ita ba competition nna ke shebile bikela television isipana ka thata mona ke mission sena ke style sa ukhaza phaza banana kodwa ka mididi tsa no thaba ela mantsa shaba ka ntela banana ba metsi e ka re sehlabi ka lapeng banana ba metsi e ka re sehlabi ka lapeng tse di kenetsane tsa uthaba go se tšhetšhela kana ba ska o thetsa tswele metsi le balenga sebile ke tshaba bana la ekwala ntwa ha le batla le banana ba epaka o screama le bane ba ne bangana nako ke yaka jwana ba mpatla bua le mantsha le fethena tsaka bobisi baka ke bomakatsana bua le mantsha le fethena tsaka bobisi baka ke bomakatsana sena ke style sa ukhaza phaza banana kodwa ka mididi tsa no thaba ela mantsa shaba ka ntela banana ba metsi e ka re sehlabi ka lapeng banana ba metsi e ka re sehlabi ka lapeng a ke fita ke botse gore mantsha ke mang ke kgomo ya kota ga bojane mahloka o fela ka nna ke etsa mosadi a qabane le monna banna ba performe mo ke performa ba itabanye a ba mpona ba ipapanye ke kopile lesedi ho badimo baka mo ke leng teng ga ka fita ka thato yaka ke plana o hira bodyguard a ke sa fila safe ba ntse ke sa mpino waka ka morao mo ke release lengolo ba morepa ba ipona hantle le diphopo bua mantsa bua